Очамчыра 220 киловольт 17-тәи ашьапаҟноуп афымцатә цәаҳәа ахахь аиуз. Уи Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭаҿоуп иахьыҟоу. Ашьыжь инаркны аҭыԥ аҿы авариа аԥырҟәҟәааразы аус руан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Иадыԥхьалан атехника ҷыда, Аҟәантәи амыругақәеи амаҭәахәқәеи шьҭын. Аизолиатор икнаҳаз ԥнаҽит, апровод ацәаҳәа, егьи атраверс ахь иақәҳан, ашьжьымҭан аҷкәынцәа ицан, обход ахьаҟарҵоз ирбан, ашьжьымҭан инаркны ҳалагеит аусура, иара убри атраверс икнаҳауа аугольник акыр шықәса ахьахыҵуа антәи алшара хәыҷык имаҷӡахахьазар акәхап. Афымца цәаҳәаҟны иҟалаз ааха иахҟьаны фымца лашарада иаанхеит Аҟәа ахәҭаки Мраҭашәарахьтәи араионқәеи. Афымца ихшарҭақәа Аҟәа аки ҩбеи рахь афымцамч аамҭалатәи асхемала инашьҭын. 10:30 иаауа иҳалшеит иахьа ашьыжь аныҟала нахыс Аҟәа ақалақь алашара рыҭара, аподстанциа Баслаҭ, аподстанциа Епид, нас уи ашьҭахь Сухум-1 ҳәа зышьҭоу, уи иаҵанакуа ауааԥсыра раҳҭеит алашара. Ашьҭахь асааҭ 1 еиԥш егьырҭ Очамчыратәи араион иаҵанакуа аподстанциақәа рҿы ирцәаны инаҳашьҭит Сухум-2. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.